kuidagi voolavalt see asi toimub, et ühel hetkel keegi kas pakub mingisuguste esinemist või siis oled kuidagi ise juhtunud kellegagi juttu tegema, nii et areneb välja selline asi, aga paljudel kunstnikel on näiteks niisugune kuidagi kasulik omadus, et nad teevadki kuidagi väga sihikindlalt, et neil on näitus paigas ja siis nad töötavad nagu selle ruumi jaoks või selle ruumi nagu täis ja loovad nagu spetsiaalse projekti, et ma arvan, et ma olen selline pigem siuke intuitiivne töötaja, kes kogu aeg teeb midagi ja kui on siis tavast on niimoodi, et kui on mingisugune, tekib mingi kogu suut materjali, siis tekib millegi poska näitus, et see on kuidagi teispidi, et ei ole niivisi, et nagu, et mul on näitus tulek, kui siis ma hakkan tööle, vaid ma tavaliselt teen tööd ja siis ma mõtlen, et miks ma seda kõike teen ja see järsku vaja see on täitsa huvitav, no? See on nagu selline, sa lood ise selle vajaduse või kuidagi lood ise selle situatsiooni, et sul tuleb näitus ja? Hästi imelik, tihti on nii ma arvan, et ma töötan ka küllaltki sellise liini peal kuidagi enda jaoks, et mul on mingisugused lainetena nagu need ideed nagu on mind nagu tabanud, et ma töötan mõnda aega mingisuguse ühes laines või ühe mingi ühes võtmes kuidagi rohkem ja siis paratamatult need tööd on mul ka kõige viimased ja kui siis tuleb mingi näitus, siis need omavahel just nagu kattuvad või lähevadki kokku, aga loomulikult nad omavahel kuidagi moodi haakuvad, sest et nad on tehtud mingisuguses ühes perioodis ja ma kuidagi olen üks inimene, et ma ei muutu nii kiiresti ja kogu aeg. Ei ole häbi mul isiklikult vaadata. Võibolla ma olen endast lihtsalt liiga heal arvamus sellega, aga mul meeldivad nad. Ma imestan, et nad neis on siiamaal, minu jaoks isiklikult on seal siiamaal energiat sees, et ma isegi imestan, miks see nii on, aga kui mul eelmine aasta oli see imelik aktsioon Karksi nuias, kui ma kolisin sealt oma kodust välja ja siis tegin viimase aktsioonina seal ühe näituse, kus olid üldse minu sellised tööd, mida ei olegi näituseks tehtud kunagi. Niuksed, tõesti sellised visandid ja kavandid ja suvepraktika kunstiakadeemia aegne ja niuksed, nagu, puhtalt nagu enda jaoks tehtud asjad, siis mul oli jube huvitav seda teha. Et ma imestasin, et ma olen see sama inimene olnud, et ma olen sellised asju teinud. toores energia ja siukene õudne naiivsus ja mida praegu jälle ei ole. Iga aeg on kuidagi erinev ja ma küll isiklikult ei jäbene seda, mis ma olen teinud. Ma kirjutaks praegu neile alla. Ta on töö ja ta ei ole töö. Ma arvan, et ta on selline, minu jaoks on ta ikkagi selline, ta on nagu loomulik olek või ma ei tea, kõlab nõmedalt, aga et ma ei oska isegi ette kujuta, mis asi see on. Ta ei ole töö. Ta ei ole niimoodi, et ma pean sellest kuidagi ma ei saagi sellest puhata, kui ma otseselt ei tee midagi, niimoodi füüsiliselt ei produtseeri, siis ma ometigi ma ju kogu aeg nagu mõtestan enda olemust ja enda suhet maailmaga ja kõiki protsesse enda ümber ja ma olen seda pannud tähele, et ma ikkagi mõtestan seda kuidagi niimoodi, et kuidas ma seda saaksin nüüd läbi oma selle veskilast, oma kasu püüdlikult, et millest ma saan nagu midagi edasi, kuidas ma saan kuidagi midagi kasutada või ma vaatan kõike nagu potentsiaalset materjali ikkagi ka. Ma arvan, et mind ikkagi ajab takka ikkagi see sama mingisugune äng, et ma ei oska ennast teistmoodi väljendada. Aga loomingus ma suudan ka siis olla nagu suhelda, kui ma olen üksinda ja siis ma tean, et minu jaoks on nii-öelda see vestluspartner, on see publik, potentsiaalne publik, kelle jaoks ma ikkagi suuresti ka seda loomingut teen, et ma ei tee seda ainult enda jaoks. Ühes küljest on küll autoteraapiline, tõesti vaieldamatult, aga teisalt mul on ikkagi vajadus teha näituseid, et mul ei piisa sellest, et ma lihtsalt töötan kodus ja siis jätan nad sinna samasse ja kellelgi näita, et sellest niimoodi ei töötaks absoluutselt, et mul on ikkagi vaja seda kontakti ja seda sädelust, et mingi elekter tuleb sisse, kui sa tead, et inimene näeb ja siis ta arvab midagi ja loodan, et ma saan mingisugust feedbacki sealt ja et see on nagu lava peale minek tegelikult, ma arvan, muusikutele, et sul on vaja seda kontakti avalikusega või publikuga, ma arvan, selle pärast ikka teemgi.